Mohon kula terangaken gitu. Terus jengben Kanjeng Nabi wonten kitab sing jenenge nu Shikayatul Quran. Di jengben Quran nggih Quran sing kita waca jengben wadul teng pangeran. Shikayah wadul. Wadul ning pangeran mergi nasibe itu ditinggalkan. Maksudnya boten dipedulikan. Lah jengben termasuk Rasulullah pas sowan pangeran niku jengben teng mahsyar niku Nabi ngeluh ya Rabbi inna qaumit takhudhu hadzal qur'ana mahjura. Gusti nasibe Quran niku mun dimbarno. Dimbarno niki kula waca nggih teng ngene tafsir sawi ngaten nggih terus jenengan ampun dadi khawarij. Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalamullah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai nopo wahyu, sebagai nopo kalamullah. Itu kafir, berarti kafir tulen, benar-benar kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak enggak. Ya iman tapi gak paham. Nak kepengen paham, ya bebo iman. Niku ruwet niku ruwet. Niku kata sangat. Dan itu ya muslim, tetap mukmin tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ya, contoh paling gampang. Niki kula waca gitu. Terus niki ben jenengan gak dadi khawarij. Kula waca Arabe mungkin kula terangaken. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Terus napa? Bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dibaro wong kafir. Manane dibaro walam yu'minu bi. Fahadil ayatu waradat fil kuffar. Fahadil ayatu waradat fil kuffar al-mu'ridina 'anil Qur'an. Alladzina lam yu'minu bihi. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Nggih kula waca. La fi man hafidhahu minal mu'minina tsumma nasiyahu teng qauluhu mahjurun. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Lima warada man ta'allamal Qur'ana wa alika mushafahu lam yata'ahadhu wa lam yanzur fihi ja'a yaumal qiyamati muta'alliqan bi yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjuran. Ikdi baini wa baina. Terus ngeten ya. Dawuh Imam Shafi'i sebagai pensarah Jalalain dan dawuh ini pasti benar. Saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di sarang di mana-mana saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad meninggalkan Quran itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalamullah, tidak menganggap itu sebagai nopo kalamullah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita ini mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, tidak mengamalkan, itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Nggih taate. Nah, misalnya ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem tapi nak ra ngegang ning prapatan delok wong ayu ngelu misal. Ya akeh wong Islam mayoritas nggih ngoten iki. Kelakuane ngoten. Nah, itu kan dia ini ngerti, nah itu salah cara Quran. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Orang mukmin itu nak iso meremno aja sampai delok wong wedok sing mboten mahram, mboten bojo. Wa yahfadzu furujahum dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Lah itu nanti tepak-tepakan nak pangeran tepak nggih nyepuro, misalnya didelok wis sama Islami suwi wis jenggoten wis macam-macam. Ati sepuro. Pamane sing wis tedher melarat kaya rugen sepuro wis. Semalarat iku kafarah iki melarate niku kafarah. Macam-macam. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim ora wani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Nah itu nanti kena khitab laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qaulihimul itsma wa aqlihimus suhud. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Nah itu biasanya orang alim tidak punya nyali karena tidak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia tidak berhak punya SK atau apa gubernur doli. Gampang wali kota. Kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan enggak di otoritas gubernur.
Atau wali kotane gawe SK, nganggo pamong praja iso bubar. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada keramat tungkak sing iso bubar Sutioso, teng Indoli sing iso bubar wali kota sing sakniki wedok. Malah kopi DI ora king PKB. Bisa, lha boten niki kan ilmiah mawon ora tersinggung biasa mawon. Boten usah tersinggung. Itu wis ngoten niku wis sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok Ubarodo iki ya keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang ndak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar, karena maknanya nahi mungkar itu al-intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubaligh. Mubaligh itu sering bilang nahi mungkar itu kayak bubarodoli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar, karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar. Hampir semua pondok, misalnya kalau nembe buka niki, kalau nanti cerita tentang Pak Rumanto, kalau nanti cerita, Mas Rum, dia pondok ora usah tenanan, pokoknya ngaji, sholat semadep mulon, sekolah umum pondok, ora usah ngasih lo santri alim, nak tepak ya alim, ora tepak ya wis. Paling ndak kelebihannya pondok pesantren itu satu, misalnya kiai ini ra alim, atau rapati bener, ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi. Kowe ora usah bayangno ideal, percontohan ideal, itu hafid yang nanti lahnya, tak dilombakno menang, laris itu sudah usah begitu, sudah usah berlebihan begitu. Ini penting kolaborasi. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling mergo didiane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tau maling, ya nahi mungkare wis kadung tau maling. Bubaro ning doli wis kadung tau zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan nggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso bendire salah klamine macam-macam. Iku modele rugen sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wedok sok dicubles iku rek iku mungkin bagiane rugen aku ora mentolong nerangno. Wis macam-macam lah orang ngekek penjelasan. Nah itu kalau baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah ini rumah Allah tenang. Sampai boleh tidak cocok. Nah ini arah cocok keliru. Neraka sama. Ini nasib pangeran. Intas tanibu kaba iromatun hauna anhu nukafir angkum sayyatikum. Uang sing sukses ngilangi dosa gede. Itu insya Allah dosa cilik di sepuro. Misalnya kaya ruhin biasanya perapatan dulu itu. Itu ditulis di Allah. Lipate rugen dosa. Hati ini angen-angen tapi ra kasih ditulis terus. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoke aku nak ndelok gelem tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat di sepuro. Mergo barokahe ninggal dosa gedhe. Sale sampean gudeng mbek tangga, penggawe ning ngrasani dosa. Tapi iso di sepuro mergo gak nyantet gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ana kelas atas. Misalnya rata cocok nanti mata ini kelas atas, tapi nak ngerasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokah ngeduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Jika kamu jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, nukafir angkum saya. Wes awong zuhud ra percaya lah piye wae ku dawuhe pangeran, piye kudu iman dan ini menguntungkan Mas. Kudu iman. Pokoknya anggere hasil ngaduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro.
Tapi pertanyaannya jare Fathul Mu'in, masalahnya sing cilik iku terus wis kadung gede. Kan gak sida cilik. Akumulasine kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung jare dawuh Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik-cilik. Jadi soalnya dosane rukun cilik-cilik wis dadi butiran pasir. Saya wis dadi gunung. Nah, itu malahnya jare Fathul Mu'in nak narifi wong soleh itu sapa? Wong soleh itu wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat itu ora mungkin kok. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa ning perapatan. Maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat. Ngrasani wong sugih maksiat. Engko hasud maksiat. Tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus, nah sing wong sugih maksiate iku ya padha, nah sampe wong wedok padha, melarat sugih padha. Aneh kok. Delok wong wedok sombong, nyepelekno wong, ngabelo dunyane padha. Lah itu asal kowe iso ngilangi sing gedhe iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku disebut. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham gitu? Yo kan yo ngono, syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gedhe ning ngono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran napa pasir. Masamu gunung apa watu sitok mboten ya pasir cilik-cilik. Iku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gambar buaya apa gambar dinosaurus iku titik. Titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Ben masamu gambar gak kok titik sitok. Wis gambar dinosaurus gambar mobil tanker ya apa kapal tanker tetep kok titik situ. Di titik terus wis-wis dadi gambar budi. Mumpun ngebuki kertas entek. Ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Berarti akeh bercake kan? Ya melane tak dicetokat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndlurung ning dosa cilik. Itu disebut wala yusirru ala ma fa'alu. Mboten napa? Nah orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah giat tinggi pol wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sama tak ceritani ini. Mohon sampean kudu percaya bae kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan ada orang-orang Khawarij, sholatnya khusyuk era karuan, posone khusyuk, kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan sholat, khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai Istiqlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang melawan orang kafir, tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku apal tagnya di Sahih Bukhari di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita. Dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Siapa orang kafir? Kode ini kafir musuh orang Islam. Jadi nak rapat ngono kita serang umat Islam. Kan siapa? Darahnya kita itu Islam. Mau Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir itu. Siapa Khawarij itu? Mulai bener tidak ada kenapa Khawarij orang kafir itu cek lumayan orang kafir. Orang kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam berarti darahnya kita itu cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita ayo serang orang kafir mantel biasa rapate itu. Lah ngono kok ora iso paham. Lho mboten cara kowe ngrungokno rapate wong kafir wong Khawarij itu seneng ndi? Lho seneng wong kafir dari mungkin. Perkarane rapate wong kafir cek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apa wong kafir? Mulane ora ana ceritane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij. Mergo ning hadis Sahih Bukhari Muslim,
sok ben umatku elek-eleke wong khawarij yang rukuna minaddin muruqas sahmi minar romiyah. Keluar kok agama Islam koyo keluar anak panah sonto nopo busuk gak balik blas. Kok jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong khawarij. Lho wong kafir ke atas yang masuk Islam, perkarane tertarik di ajaran Islam. Wong khawarij gak mungkin tertarik di kiai, mungkin hukumi kafir kiai ini kok. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dia wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Kono ora tertarik. Salate wong kafir. Kok wajib. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Dekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak trimo. Oke, wong hafal Quran lali dikritik pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke wong hafal Quran lali iku dikritik pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham ya, mulane sampeyan kudu di musuh ben seru, ya urip ben seru. Tapi gak usah musuhan ambek wong Islam. Nah musuhan dia sing ringan-ringan, selain nengan mbek bojo, rasa-rasanan mbek tonggo. Pokoke aja nyantet, aja mateni, paham ya. Nah ra cocok iku wis pokoke ngrasani nggih kelompok lah, geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepan nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani wis ngono nggih kegiatan nggih geng, napa? Geng ngrasani. Cara kula bagus itu. Yang penting rasa dihalalno barang haram, nggih ngrasani iku barang haram tapi rasa daripada dadi udun ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut napa intas dan ibu kabeh iromatun hawana anhu nukafir angkum sayatikum. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gede, insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar ora tobat, tapi nak ngudoi dosa gede ku sing cilik diilangi. Wa bistina benil kabair tukfaru saghairu wa jaludu yukafiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gede, iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku eling-eling catatane sing cilik. Lha iya to ben misale ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan. Akeh. Ojo kok terus cilik terus gak mungkin kan akumulasinya tetap jadi napa? Besar. Berasa karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatakan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk babu kita lil khawarij. Itu beliau pertama mengutip dawuh Ibnu Umar. Ngendikane Sayyidina Umar, wa kana yarahum syirara khalqillah. Dawuh Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke pangeran khawarij. Alasannya kenapa mereka? Kalau apal persis teks teng Bukhari. Intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Orang khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir, faja'aluha alal mu'minin, tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang Islam. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya gitu. Orang pembunuh di penjara. Ngoten niku terus dihukumi wong kafir alasane ini pakai hukum liyane hukum Allah wa man lam yakum bima anzalallah fa ulaika humul kafir. Orang yang pakai hukum liyane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan bukan di penjara. Padahal kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah kan tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu ora kita ketok tangane, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu enggak efektif, enggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang enggak motong tangan, ya kita bilang biro-biro malingnya ra dikasih Nobel. Wis ngono tok. Tapi jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah, itu kafir tenan karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Kowe semua ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo